duk, bhalobasa, bek hissu do mane jinghani. Mori gele goi hudu lungi bagoi guarantee agede nahi? Guarantee nei do. More ekko hobak nastik, dhormo no mane punyo, o dhormo manong do. Bhogoban Buddhoi gojene je dhormogani di jeye, je desonagani di jeye, je nitigun di jeye, je Panchashil di jeye, je Ostoshil di jeye, sigun bekkun parak parak gurinei gom. Pale do no pari de, bebaran olode sin. Pale no pari de, palebar seleyo indi undittun AI mare attack goronne. Ikko morode judi tumi babi sona belok, possible noi de. Ikke dino dhormo jinissan puripurno bhabe palana possible noi de. Ar je nahi ekkana bej guri palan sale sibere mare attack guri gora, ei sot mujjoni jan. Hobor pani hengeri? Mui gabur thakke bidorson bhabonanot bojong oi, hudu hudu bojong oi, ikko mili premot porinei mui ta loge loge pura dhorma dharmik mui sekkene, Nondo Pal bhanter bhokto sekke mui. To jai hok, Baba Nondo Palor bhokto mui sekkene, to jai hok. Te bebaran hi olo ta loge loge? Mui do mo uddeccho alada, o babare, te do Nondo Pal bhantere hoj pai, oi tar desonai sole, ta onuprenonai sole. Te mui do bile hoj pange bile noi, bile hoj no pange bile noi. Dhormo do haje. Ama Buddho dhormore promote gore jehetu gom manuj. Te mui do se uddecche no jang. Mor bel alada sekkene. Mor bel hi? Mor bel olode mui jene sene milibo hoide, o, idikke ei punyo je ekkena bol diyo hiyongot, mui jang, mui hiyongot bol dungoi, ta loge loge jang, mui adi adi jang, jade somoy adi adi jei pede, adi adi bike elo, bike-ot guri no jai te, etto pobitro, hengeri jai hobor, adi adi, train-o pododi, ei, train-o pododi, muiyo train-o pododi jange ta loge. Sandal loi noi, sandal loi noi. Bhogoban Buddho bile nijei jokhon orohodotte, orohodor pottan jokke toge, not orohot, porinirbanor pottan jokke toge goi, sekke teyo khali pate, podo broje jeyede, te podo broje jei pare, semma ekko gyani manuj, semma ekko gojen, te judi podo broje jei pare, te ami do honna labara, ami hi, ami do honna labara, just dayok dayika. Ei to ami podo broje jade hi, osubide nei do, mane without sandal, adi adi, hono guri, silo guri, more hoyede, tor premor porikka ecche, tui judi silo guri adi adi jene, orthat bhabona mondirot, hiyongot judi tui je parocchi oi, sale te mui hobor pemme tui sottikare gurine more hoj paj. Babi paro bel, mui jeyonge adi adi tatte, jeyonge, preme bek gore, mui jeyonge rokto pori jeyegoi moi thengottun, thengor morit, thengot poja udi jeyon noi mor. Train-o sigo guri di gurine gorom gorom sigo guri maje moddhe, se loge tole lamile concrete, concrete, sil bu sil, bor bor sil pattor. Se guri adi adi jeyonge mui. Nei hole hoi kilometer hobor po? 15 kilometer pot. O hodda. Bek goillung, jeyong, jei jai. Te jengeri hoi sengeri gocchung, ham bol dungoi, punyo gocchung. But poripurno bhabe punyo goranar porediyo sej mej milibo holode, "আমি তো তোমাকে চিনি না, আমি কি তোমাকে জানি না, আমার প্রেম কি জিনিস, আমি তো এটা পছন্দ করি না।" Te ja bel Bimol. Ta hi guribo? A prem. More hoyede mui tole prem guri, prem trem mui no bujung. Mor premor ortho mane iyen noi, premor ortho tui jin bujor mui siyen no bujung. Prem mane hi? Din monor milon. Sin Bimole hoide. Te hoide prem mane sin noi. Dijonor understanding. Accha. Te without touching, dijonor understanding, that is called prem. Te mui honge accha. Te sin do mone mone prem. Bole to mone mone prem. Bole to mui just tore mui film-ot bo babonne. E sokkun hadile nayok hule nayigabo jorot najon. Sidikke dhoronor. E sengeri ne onubhob gori gori mui uboj prem, uboj bola prem gocchonge mui. Uboj bola prem.